Lamsogo tini haino hai tongo chini logio borom gwnang sir Radhacharan Debbarma. Khe norok jotono saimano sal kisa swkangno CPIM ni bisingtwi bwkhaktwi khaiwi TTADC General Election 2026 o BC ni bagwi borok candidate declaration khai rwkha. O jorao no tei kaisa belai kheno kotor kuk koktwma viral wngwi tongmani wngkha se Tipra Mothani MLA, Minister, MDC, EM rok bo joining rwnani o koktwma bo belai kheno big breaking news wngwi tongjak tabukni o jorao takhurok bukhurok. Haikhe tabukni o Tripura hasteni political scenario no nai naikha hwnkhe o jorao borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma je samani a kok da nangwi line romwi tongo Tipra Mothani MLA, MDC, EM rok BJP o joining khainani bagwi hinmani. Haikhe phaidi khe chwng tini CPIM ni bwkhaktwi o kok rokno no selainani thanglaino, TTADC General Election 2026 ni bagwi je candidate declare wngmani, aboni yagulo bobo kahai responsible, sorry, response manwi tong lukurokni, tai bwswk jora twi political field develop wngwi tong CPIM ni bwkhaktwi, chwng abono no first of all silainani chaitoknai. Haikhe puila no sir, belai kheno lamsogo tini ni live talk show sir. Hwnkhe kha khaio sorirok kaham no tongna, masing to thangkhano hwnwi mano, tabuk sachwlang phai tongkha. Hwnkhe belai kheno sombarini bagwi bo nobar sipchamani belai hohom dodom wnglai tonglaikha. O jorao norokni bwkhaktwi norokni field rok bahai choliwi tong, lukurok response bobo kahai khe rwi tong after declaration of the candidate list for the upcoming general election 2026. Na, tabuk sak jora twi prarthi ghoshona ni por theke no hapung hatai kami amchai chini jara prarthi rok chini party ni borok rok kharwi no tabuk porjonto nokhlai tongo. Tabuk sak jora tei kunu jagao kunu tamnai somosya kwlaiya kho. Tabuk sak jora tei khub kaham, khub response manwi tongo borokni. Karon Tipra Motha BJP ni i dushason asole borokno sangatik babe tamnai jera obostha khiklai tongkha. Ekebare Bangla bai bono hwno dom bondo kora obostha. O jaga te borok kahoknani nai tongkha, yoknani nai tongkha. Tai kotodin erokom babe ekta dom bondo kora obostha. Bebsa kwrwi, banijyo kwrwi, chakri kwrwi, bakri kwrwi, lekha porani obostha, khosor masa khe khosorkha. Hwnkhe somosto dik theke jedike nahardi ayang no mwnak sara kunu nainani kwrwi. Khatungjaknai jaga, i 5 bosor Tipra Motha, 8 bosor tabuk BJP ni sorkar, ebong sudu BJP ni sorkar simi obo Tipra Motha ni bo sorkar. Kintu khatungjaknai, uansukjaknai samung bwtang kaisa phano kwrwi. Aboni bagwi borok bebak no kha methakjak, tamnai uana laijak, future twiwi belai kheno jera obostha kwlaijak. Obo theke yoknani bagwi borok chaitokmani bagwino tini ei dhoroner obostha je na bikolpo tai kunu lama kwrwi Bamfront no tei se phirogwi chwng tubunani nangnai. E wngkha public rokni motive. Ar aboni bisingo chini tei kisa plus point wngkha, tak porjonto birodhi rok khoroksa phano prarthi borokni ghoshona khaimaya kho. Abo bo kaisa asole jonogon nai tongo je chini mane 9 tarikh no prarthi pod ghoshona khaimani pore tini 9, 10, 11, 12, 13 5 din wng thangkha. Aboni pore bo birodhi rok Bamfront birodhi borok prarthi pod ghoshona khaimaya kho. Hwnkhe ang thik theke bichar khaikha hwnkhe sochcho tamnai obostha, ekta shrinkhola porayon party hisabe chwngno asole champion hinwi mano. Ar obo thik tabuk Tipra Motha BJP jerokom babe ore pore nanglai tongo, walai suklai wnglai tongo. Bobo bono khogwi chao hwno, bobo bono durniti khaio hwno. Kintu 25 bosor CPM, Bamfront, ADC 5 bosorni prosasono tabuk sak porjonto kebo ki Tipra Motha ki BJP ni torof theke tamhnai Bamfront durniti khaikha, o kok sanani kene sahos kwrwi. Kintu chwng nugo BJP bo Tipra Motha no kulo, Tipra Motha bo BJP no kulo. Hwnkhe obono wngkha chini asole samung tangmani mul je bahaduri, je aswk bosor tongmani pore bo chini birudde ki Tipra Motha ki BJP yasi sunani kuno sujok kwrwi. Othocho 5 bosor kaya kho, tabuk lukurok bo sao, birodhi rok bo sao, Tipra Motha durniti khaio hwnwi mukhyamantri soyong sai tongo. Abar BJP ni birudde bo, BJP ni birudde bo lukurokni yasi surmung tongo, Tipra Mothani bo yasi surmung tongo, montri rok bo kabui kogwi samani tongo. Hwnkhe durniti bahai khe duita dolni birudde no borok khe khorang tisamani chwng mari nugwi tongo. Othocho Bamfront 25 bosor wngkha, ADC o prosason chalokha, kintu kaisa durnitini obhijog tabuk sak porjonto kebo tisanani sahos kwrwi. Hwnkhe prokrito tamnai durniti mukto ekta prosason sabo rwi man, sabo rwi man. Hwnkhe birodhi dol rok bo ma sanai, lukurok bo ma sanai, ekmatro Bamfront no rwi mano. Sir, o jaga kaisa swngmung belai kheno kotor khuk bwsai phaikha sir. Norokni party ni bwkhaktwi je candidate selection khaimani, abono twi sir nwng bwswk jora twi satisfied, abono twi kisa? Na, na, satisfied hwnwi no prarthi to satisfy wngya wngnani kunu karon kwrwi. Karon tamni bagwi hwnmale 28 jona ni bisingo 27 jona prarthi pod ghosona khaikhe, oro bisingo 20 jona wngkha 50 bosor ni niche sikla rok. Tarpore 60 ni niche tai baki. 60 ni upor ekmatro dui jona tongo. Ang nije tei kaisa Atul Debbarma. Hwnkhe taklai ekebare energetic, dynamic siklarokno chwng prarthi khaikha ebong sikkito, uccho sikkito bororokno chwng prarthi khai mankha. Abo birat chini bagwi, rajyoni bagwi bo birat achievement. Ar sobcheye boro kok wngkha, jana prarthi wngkha borok biruddhe kunu dhoroner onoitik, bebichar, amtwi kunu yasi tisanani sujok kwrwi. Hambai sir, hwnkhe miyani salo BJP ni Tripura hasteni headquarter office o chwng obono nukha, borom gwnang Jugendra Tripura bumungwi khoroksa BJP o joining rwkha. Kwbangma kok silsamung tongo, a kokno chwng sanani thangliya. Jugendra Tripura bumungwi CPIM ni kebo kormi norokni toda tong je miya join rwkha BJP o. Bo tamgwi thangkha na? Na, Jugendra Tripura to tini potriya nukha na, bono party tei bohiskar khaikha. Asole Jugendra Tripura to khoroksa bo GMP bibhagni member, CPM mohokumani member. Hwnkhe bono er age bo prarthi tongmani ADC ni chongmari o. Kintu bishes khe ei 2-3 bosor bini samung humung chini GMP ba party ni je raida twi bini samung humung ni kunu mari kwrwi. Bono asole er age no party tei bohiskar khainani kok tongmani. Karon bini je achar acharon abo Communist Party ni ekjon sodosyo hisabe tongnani kok. Tabuk jai hok, bo aborokno tabuk ketsa kelankari kok sai lab kwrwi. Bo thangkha nischoi birat party ni khoti wngnai abo sanani kunu sujok kwrwi. Tamkhai bini vote, bini poribar ni vote hoito chwng kwmakha, ekjon kormi kwmakha, mane abo mane dukhojonok ghotona no. Kintu ete khaiwi Jugendra Tripura BJP thangmani phole asole o elakani chini party ni bhabmurti teibo ujjwal se wngnai, teibo kaham wngnai. Tamni bagwi hwnmale age thekeno borokni thing proshno, ekjon Communist Party ni member, ekjon Communist Party ni worker, bo bahai omtwi dhoroner achar acharon khai, ei dhoroner proshno tongo. Hwnkhe tabuk bo thangmani phole borongso poriskar wngkha je na, onoitik kaje jara jukto tongnai, borok Communist Party o mwchangya, tongwi maya. Thik ase, rotone roton chine thangkha, ete party ni bhabmurti bo ujjwal wngnai, kharap wnglak. Okay sir, belai kheno hambai. Tabuk swk jora chwngno logi rwi tongo 90 jona audience tei duita like. Aboni bagwi belai kheno hambai audience rokno. O jagao swngmung kaisa kainwi phaijak. Nini khuktwi khnana muchungjago borok. Deputy CM ni bagwi news spread wngma no twi tamo sanai sir? Bo sana naikhena, o khebo ang sachingno sai paikha. Borok gwnang Animesh Debbarma no kitingwi kwbangma koktwma, tamo hwnai big breaking news wngwi tongkha, koktwma viral. Obono twi bo sina muchungjago, tamo sanai sir o bepar? Na, abo to ang bo nugwi tongo breaking news. Miya Tipra Mothani kaisa kuchuk bebak neta no bo bai bo telephone o koklam saka, bo bo saka, erokom jona tinjoni kok bo saka, khoroktham MLA ei dhoroner kisa misa jogajog togajog khailai tongo hwnwi bo bo saka. Wngwi mano, abo to sompurno Tipra Mothani abontorin dolni bepar. Ar abo kwtal kono ghotona ya, tini theke bosor khanek age, der bosor age bo bes pas sat jon ADC member no Bhagat Singh Youth Hostel o chobwi tonglaimani bo mari nukjakha bole o jora bo Omorpur sub division ni MDC, tarpore tei bes koyekjon MDC, pas sat jon MDC no aphuru bo abo hai nukjakha. Hwnkhe tabuk bo ei dhoroner kok kasai tongo. Hwnkhe abo to sompurno asole ekta dol theke nirbachit wngwi tei kaisa dolo thangmani abo to onoitik. Abo chwng somorthon khaiya. Je dol phano wngthung, abo tei wngnani uchit ya. Bini jodi boktobyo tong dolono bo alochona khai, mimangsa khai mano. Kebo kebo bektigoto sarte ba dolni bisingo bujaporani obabni phole ei dhoroner wngwi mano. Jai hok, abo bongni abontorin bepare, bepare kunu sanani kok kwrwi. Ar jodi wngwi tongkha hwnkhe abo bo ang kha khaio, etodin dhore chwng je obhijog khai tongmani, tabuk BJP ni montri sabha o Tiprasani number wngkha 6 number, 7 number o. 1 number wngkha khe nini Manik Saha mukhyamantri, 2 number Ratan Lal Nath, 3 number orthomontri, 4 number Sushanta Chowdhury. Hwnkhe tabuk bo jodi upomukhyamantri wngkha khe to 2 number wngnai, ontoto Tiprasa moji samung tangthung, moji samung tangya. Ontoto political je power ba je sonman, din je mukhyamantri bogus je koklam sai tongmani Tiprasano sonman karaknai, asole faltu bogus je kok sai tongmani, abo hoitoba kahogwi kubuino manang gwnang MLA oni upomukhyamantri wngkha hwnkhe o je obhijog abono borok hoito kisa kholobwi mananw. 10,323 ni issue o kisa swkang Khumulwngni administrative building o meeting wngkha. Sajakha guarantor sarano loan rwnai. Hwnkhe sir, o je election ni movement o declaration wngya kho salmari obossoi, tobo phano o bisoino twi norokni uansukmung bahai, obo khe implementation khainani eba Na, na, e bepare already chini reaction chwng saka. Abo asole ego pura mane ekto chela khela khaima kwlaio. Abo are 10,323 borok bo lekha pora khaijak, PGT tongo, master degree khaijak tongo, BA pass tongo, madhyamik pass tongo. Borok bai ei dhoroner protaronamulok achar acharon khainani kunu mote thik ya. Are nwng khaikha khaikha 6 mas age khaikhe, 1 bosor age khaikha hwnkhe abo wngkhamu. Nwng khaikha already voter talika, tini final voter talika prokash wngano. Khana soni vote declare wngano. Nwng tini theke 2 din age 10,323 ni bagwi tamnai kumir haikhe kapkha hwnkhe abo to mwnai, mane tamnai mwnai kotor ghotona. Ekebare faltu hwnwi mano abo. Ar khaikha khaikha o meeting bubagra khaikhe to kok wngkha, khaikhe wngkhamu, CK Jamatia ekjon khoroksa amla, hwnkhe Komol Koloi, borok se tei achugwi 10,323 ni somosya somadhan khainai. Are abo ekebare 10,323 no opoman khaima kwlaio. Borokno buka, buka snama kwlaio. Ai 10,323 borok aswk porjonto uansukna siya di je vote cholakalin obosthai ei dhoroner arthik sahajyo tong rimanya. Hwnkhe abo kunu meaning kwrwi. Abo asole 10,323 no opoman khaima se kwlaio. Norok bikhari wng tongkha, chwng bikha rwnai. Ari aswk jaga da tong ba tabuk sonman tong bwle. Nwng khaikha hwnkhe 6 mas age khaidi, 1 bosor age biyang thwi tong ba. Tabuk nwng vote ni 2 din age, ei dhoroner abo ekebare bokas, abo wngnani thik ya. Sir, hwnkhe tabuk kok wngkha, norokni bwkhaktwi bobono bisi norok mokol rwnani muchung lukurokno je norokno phaina nango o jagao, o jorao TTAADC ni haphango. Special bo bo point tongnai norokni mokol kainani moto. Na, kok kwbang sayawi ang ek, dui, tin kheno sao na. Ek number hwnkha khe peace maintain ma tongnai. Tong kwchang mwthang narwkna nangnai. Tabuk jerokom babe, ari eko pura puri o rajnitik. Montri bai MLA walai laio. Mane ekebare, mane chwrairok hatlwi thwngwi thwnglaimani chaite porjonto kharap. Ei dhoroner, are ekjon montri, ekjon MLA, bono bihiya hwnai, bono tal soika hwnlainai, abo kuno rajniti, abo kuno rajniti da to sala. Tok khuktwi khungnai, wak khuktwi khungnai, abo kuno rajniti. Ei dhoroner unculture tomungno bondo khainani nangnai, suja kok. Dui number, gonotontrono mwthang narwkna nangnai. Gonotontro kwrwi. Tristor ponchayat vote wngkha, 98 ta seat o bina protitwindwite pass wngo. Santipurno vote kwrwi. Nunnotomo je gonotantrik odhikar, village committee, ei village committee vote kwrwi. Chwng phaikhe gonotontrono punoruddhar khainai ebong village committee ni vote, ADC nirbachon vote gonani 3 mas ni bisingo khai phunuknai. Challenge khe sao. Jotodin Bamfront village committee vote wngkha. Tabuk bo jiti mani 3 mas ni bisingo village committee vote khainai. Aboni bagwi Supreme Court o tha nanglak, High Court o tha nanglak, Delhi Nirbachon Commission tha nanglak. 3 mas ni bisingo village committee vote khainai. Tin number kok, tabuk je kok kasai tongmani chorom durniti, durniti ekebare 100% zero tolerance durniti bondo khainai. Char number, ADC onek kaj khainani tongo. Chwng 2015 theke ang CEM wngwi 20 porjonto kaj khaikha. Ja kaj khaikha, bini obhiggotani nirekhe rang borokni phainai, abo guardian sinai, chief executive member sinai, executive committee sinai, prosason sinai. Rang maya, samung tangnani sot ichha tongkhai onek kaj khai mano, khai phunukha thangnai 5 bosoro. Garingo khoroksa phano tongya, garing theke kahogwi dala nogo tongnani bebosta khainai. Siklarokni bagwi, he, ADC ni torof, pokho theke 30,000, 40,000 chakri nani somboi biya. Kintu ja sujog tongmani, obo ensure khainai. Aboni logi sobche borok wngkha borok. Ei je tabuk 10,000, 15 taka, 15,000 taka rojgarni bagwi prai 1.5 lokho ni upor Tripura rajyo yakarwi buma bupha bwsa bwtwi yakarwi borok thangwi kam ma khai tongwi. Borokno ontot pokhe je mansak phirok twi phaiwi bibhinno chini prokolpo tongo. Chwng sikla ham prokolpo khaikha. Chwng tamnai bebsa jara tong khainai bongni bai prokolpo khaikha. Bongni bisingtwi chwng subsidy rwi borokno yakung yak sak sak bachanani bebosta chwng khainai no khainai. Thanai 15 theke 20 bosor 10,000 sikla phano khaikha. Tabuk chwng khub plan way teno ei somosto samungrokno khainai, borokni wngkok khainai. Ar sobcheye borok kok wngkha Khumulwng headquarter no chwng twrwk twrwk khe sohor gori tisakha, aboni logi tai kubun 22 ta jaga sohor gori tisanani je samung yago namani, abono 100% fulfill khaiwi ADC elakano bo sajoknani bebosta chwng khainai. Thik ase, chwng raja montri snamya, jomidar snamya, kintu ADC ni Sixth Schedule Article 3B mote ja ja prosasonik khomota rwjak tongmani, abono paitho pai chwng karjokori khainani bagwi uddog najaknai. Tabuk jeta najakya wng tongkha, obono chwng karjokori khainai. Tabuk logio tongo 187 jona, obossoi o tinini so belai kheno important norok mone khai khena, takhurok bukhurok norok bo jagani simi nai tong, politically nokni a jagani environment bahai choliwi tong, abo norok comment khainani chaitok di. Tumung sombob wngkha hwnkhe norokni comment no reply khainani chaitoknai, sachingo jehetu khoroksa takhuk khaikha swngkha, abotwi kahai, tei kisa jora nawi chwng o koklamno ma thanglaigra sinai. Hwnkhe sir, o jorao mobo belai khe important je candidate selection khaimao norok candidate rokno je selection khaimani, specially bo point naharwi norok candidate selection khaikha, o jorao kebo kebo khai sao, thangnai jorao bubagrani mwkhang naharwi borok rok Tipra Mothano support khaikha. Tabuk o beparrok, o uansukmungrokno norok bahai khe cover khai mannai khao, tam sanai lukurokno sa? Na, abo to thik no, bubagra naharwi vote laikha, kintu bubagra jano chongwi ADC o tabuk CM snamkha, EM snamkha. Borok tamo samung tangkha? Thik ase, bubagrani mungwi nwng vote jidikha. O vote jidinairok tamo samung tangkha? Abo to borok porcholona khainai belai, review khainai belai. Abono karon judi, he, bubagrani chongjakrok judi yasi surwi obo khaikha, obo khaikha, obo khaikha hinwi sanani sujok tongkha to chwng tei se vote rwnani. Kintu tabuk bubagrani mwkhang naiwi bono phunugwi jara jitikha, borok tamo khaikha? ADC ni boyos tabuk porjonto 40 bosor wngkha. Ang to hwnai sobcheye the worst, sobcheye kharap prosason wngkha khe bubagra ni mwkhang jara jitikha, bubagra jano tabuk karjokorta rok snamkha. Borokni jugo, borokni amalo sobcheye kharap obostha. Ekta samung yasi kai sanani kunu sujok se kwrwi, phunuknani jaga se kwrwi. Phunuk to maya to maya no maya, tile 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 je sompot ADC Tipra Motha prosason age jara snamkha, abono porjonto tini bondok rwlai se chalainani bantang lai tongsio. Nini tourist lodge Tata company thing bondok, Lockhart Jindal company thing bondok, cinema hall Essar company thing bondok, petrol pump bondok, Dumbur twima bondok, Jompui Hill ni dak bangla bondok. Tamo babo? Nunnotomo chakri khainai rok retire thangkha, boni pension rimiya. Tabuk prai 400 pension rimiya, gratuity rimiya, leave salary rimiya, pension thangkha je rang puisa manani kok khoksa rang rimiya. Maser por mas 2023 theke 23, 24, 25, tabuk 26 choli tongo. 3 bosor jodi rang maya ekjon retired kormochari, bini obostha bahai wngwi man, bahai wngwi man. Wada wansuk borok, wada wansuk. Hwnkhe chorom berthotani porichoi rwi tongkha na bwle. O masni beton se 7 tarik, 7, 8 tarik se mano. Doti ase lerwi mano. 7 tarik, 8 tarik wngwi mano. Kintu 23 theke tak porjonto pension thangnai rang manya. Maya bole nwng thangwi sungwi naba. Wngkha hwnkhe eto mane sobche chorom bertho prosason. Acha, sal khe swkang BJP political party o join rwkha borom gwnang Rishabh Kwrwng Gautam Debbarma. Boni tabukni political bhasan chwng khwnakha je Tiprasarok ontoto pokhe Bubagrani mwkhang naharwi power o phaikha TTAADC ni haphango. At least Tiprasarokni bagwi kisalek hamkrai wngnai, abono lukurokni uansukmung tongmani hwnwi bo kok silsakha. Tai tabukni o jorao borom gwnang Gautam Debbarma bo bono sakha, bo Bubagrano donghi si hwnwi khibisio. Tai political o jagao thokai khaikha bini mote. Bini bibi hinkhe oro BJP o MP wngwi tongkha, BJP ni candidate wngwi, yang bo khai Tipra Motha o Tiprasani hamkraini bagwi hwnwi kok sai tongkha. Obo kahai issue no norok tam bahai khe bumtwi nukha? Prothom ang kok sanai, jai abo bini sompurno bektigoto. Tobe bobo ekjon sikkito rwchapmung kwrwng somaj 10,323 ni khoroksa. Na, abono saka, Bamfront amolo chakri rok mankha. Jai tobe bo thik ase, bo Tipra Mothano hamjakliya. Tipra Mothani chorom berthotano nugwi, Tipra Mothani dicharita, kaisa khe BJP, kaisa nukhung khe thansa wngdi, ei somosto dicharita nugwi bo BJP o thangkha. Abo asole kuno mote bo karai kutungo hor yaui hojlaio thapao se hor yagrwma kwlaisio bo. Karai kutungo yagra khe yak se thupu kamo. Kintu tabuk bo thapao hojlaio se yagra khe yak khamwi ses wngnai. Tamni bagwi are Tipra Motha khaimaya nwng somalochona khaimano. Kintu nwng tabuk nwng yak se thupu kamo, nwng hoito deprive wngkha, Tiprasa deprive wngkha, kintu tabuk Tiprasa deprive ya. BJP mane to hojlaio se nwng yagrwma kwlaikha, CAA chalo khai Tiprasani thinang dongso wngnai, UCC khai Tiprasani tomung, chamung, rwchapmung, mwsamung, ekei famous khajaknai. Uniform Civil Code, ektano ain, ektano bichar, ektano riti, ektano niti. Hingke je BJP Christian tongwi maya, Hindu tongwi maya, tamnai Sunatoni tongwi maya, a BJP o nwng thangkha mane tamo ba? Aro o BJP ki kubui no Gautam je uansukmani hai, Tipra Motha khailiya, Bubagra khailiya, Manik Saha khai tongo. Aboni bagwi se ang BJP ma thangso, Manik Saha khai tongkha. Tiprasa elaka ekta school khaikha, ekta college khaikha, ekta hospital khaikha, ekta block khaikha, ekta office khaikha dosala. Tiprasa elaka bo ja thang sogwi tongkha dosala. Hingke Gautam jeta khaimani abo karai kotongo hor liya, hojlaio se thapao se yak, karai kotongo yagra liya, bo hojlai thapao se hor ma kwlaisio direct. Abo ekjon uansukmung kwrwng, ang kha khaio khub buddhimani kaj khaikha na ang kha khaiya. Hoito bo uansukha na, mwsanani jokhon nokha tamni bagwi ri hungwi mwsasini, haino ri khugwi mwsasini, hingke borok BJP Tipra Motha to prai ekui no bola jaite pare, ekui se sorkar o tonglaima wngkha khe ba, choto BJP, boro BJP singlai tong khe ba, choto BJP khaiyo, boro BJP khainani bagwi thangkha, abo sai mano. Kintu berthotani mari tomungno phunugwi jodi bo thangkha hwnkhe hisab kintu mili glak, hisab miliya. Okay, sir, hwnkhe to, sir, nwng o tabukni season o bo district council constituency ni bagwi candidate wngkha, sir? Na to 15 jirainiya. Asole ekta bhul bujabuji tongo. Acha. Mandai Pulinpur hwnkha khe, Mandai Pulinpur abo mone khaio o Mandai bazar no rwgwi se hinwi. Asole abo ya. Mandai Pulinpur ekta jorao Mandai Pulinpur ni je onekguli je seat mane elaka tongmani, Abo 95 o mane o je two man commission wngwi, one man commission wngwi abo bakjagwi thangkha. Hwnkhe bumung paltokjak liya ta. Hwnkhe se dik theke tabuk o bumungo Jirania kendro, Mandai Pulinpur kendro. Hwnkhe asole Mandai Pulinpur kendro khe Mandai bazar se khopjakya jagao. Aboni bagwi ei dhoroner bul bojabuji. Ar Jirania hwnkhe Jirania revenue village. Jirania revenue village ni under o kwlaio. Abo khe thik no tongo, ekdige romna thangkhe je Khumulwng Jirania Khola abo Jirania revenue village ni under o kwlaio. Hwnkhe revenue village bitti tabo Jirania kendro wngkha ta. Hwnkhe Mandai revenue village jeta abo bo ekta jora tongmani. Kintu Mandai revenue village pura puri o one man commission ni jorao abo mane swkakjagwi thangkha. Phole jaga swkagwi thangphano bumung gairani bagwi ekta bibranti tongo taikhe. Hwnkhe ang jekhane bachamani abo khe 15 Jirania. ST voter bwswk tong? Na, aro to prai 90% na ST. 90% gana. 90% ya phani 85%, 90%. Agent to supporting rate bumdui tong? Na, abo to vote wngkha se masa. Ang kebo to ja mane gonokya, abo supporting bwswk tongnai. Karon borok ni proti biswas harmani pa. Borok no biswas ma khainai. Borok tang uansuk tongkha. Chini boktobyo chwng sanai Tipra Motha ni boktobyo Tipra Motha sano, BJP ni boktobyo BJP sano, borok siddhanto nanai. Kajei o jagao eirokom bhabe o pressure sotwi ahai khe pressure abo swi maya, abo suna bo thik ya. Borok sothik siddhanto nanai abo se kha khaio. Karon tamni bagwi hwnba le BJP Tipra Motha 18 ni age nukya, 21 ni age Tipra Motha nukya. Hwnkhe hoitoba thangyani hati kwlai hwnwi uansuk laio, thangyani hati kaham hwnwi uansuk laio. Tabo hatio thangkha, bo manwi ni ya bomtwi, bo manwi bomtwi, borok jachai khainani sujok wngkha, chwngno bo nainani sujok wngkha, BJP no bo 8 bosor romwi nainani sujok wngkha, Tipra Motha no 5 bosor nainani sujok wngkha. Bobo kwtwi, bobo kwkha, bobo mecha, borok jibonni obhiggotai bo yasukong bai khosai mai chago, boni nischoi bo buddhiman, borok no decide. Kwbangma audience tumung jora tongkhe tei kaisa kainwi swngmung to tongo obosoi to tongkho jora. Na, borok ni jodi mot tongkhe ba nischoi. Obosoi no. Hwnkhe sir, tabuk kok wngkha je vote to tabuk sophano declare wngya kho. Advance tamni bagwi aswk norok candidate list declare khai rwkha, obo to belai khe borokni thani swngmung. Na, na. Ete kuno chal chotiri kwrwi. Vote prokriya jehetu suru wngkha, 27 tarikh jehetu draft publication wngkha, bo center vote wngnai center publication wngkha, hwnkhe vote ni je prokriya 50% agugwi tongkha, hwnkhe 13 tarikh o tini final publication wngnai, vote center bo jaga vote wngnai abo thik wng thamai kha, bo sabo sabo vote rwnai abo thik wngkha. Thik khaijaknani bagwi notification wngkha, hwnkha khe tai tamo tong siba, hwnkhe vote wngnai no, ar wngnai no hwnkha khe tini declare bo, dui din declare bo, o borok no chwng declare nai, borok already thik se wng thangkha, hwnkhe borok jate kaj kormo khainani subida wngnai, aboni bagwi chwng advance no declare khaikha. Ar tai kaisa kok, abo hwnkha khe chwngbo rajniti khai bwle, hwnkhe chwng declare khaikha mane abo bo thik, abo khola khuli no sanai, chwng declare khaikha mane birodhi rok bo aphuru khe chukku chukku manglai sinai bwle, kha dolai sinai bwle, aile bobo kombol bago, bobo dulai bago, bobo rignai bago, bobo khwtwng bago, ban sam busuk khoroksa khoroksa taklai charta pasta khe kombol malai baikha. Je ADC member tongnai existing. Kaham no wngkha bwla sir? Na, na, ang to kaham no wngkha, taibo manthung se hwnbaio. Karon je bachana buchungnai bobo rwi tongo, hwnkhe je tabuk member tongnai bobo rwi tongo, hwnkhe tabuk ekta kendro tin jona char jona bachana buchungnai hwnkhe tin char jon no baglai tongbaikha. Hwnkha khe ba chwng declare kha mane saboni kwpalo sindur nangno abo to borokni bisingo thwichai muktwi thwi wnglainai bwle. Abo ekta politics no. Achomsa nokno o jaga candidate ni asai phainani phano borok uansuk tongkha hwnkhe abo to deprive wng thangla borok. Chwng amtwi chwng khaio. Abo BJP khaio, Motha khaio, onno dolni romwi twi phai khaio. Chini ekta niti noitikota tongo. Aboni bittite chwng khaio. Ar amtwi jodi bisas wngkha hwnkhe abo kuno osubida kwrwi. Ano phano change khe tei kisa tubunani ottonto rajniti joruri wng tongkha hwnkha hwnkhe wngwi mano. Erokom phano wngwi mano je na tabuk hai tengliya BJP birodhi somosto shokti tabuk thansa wngnani nangsinai hwnkha khe chini 27 jon prarthini bisingo chwng nangkha hwnkhe pora khai na ano phano na rajniti ni sarte Charan Debbarma nono chwng nwng withdraw khaidi hwnkha khe withdraw ma khainai chwng sringkhola poraya. Hwnkhe 27 jona bisingo 27 jona no withdraw khaigra hwnkhe chini khainai kono osubida kwrwi. Karon aro bo ghotona bole nwng thikno sakha. Ar tabuk jerokom babe BJP akarwi tongo, chwng naimani BJP birodhi somosto gonotantrik shokti thansa wngdi. Karon BJP joto din tongnai, toto din chini thinang, chini emang ekebare chorom onischiyota thang kwlainai. Aboni bagwi BJP birodhi shoktino thansa khainani chwng chaithokmani. Ang bagwi chwng Congress no bo abedon khaikha, phaidi, support khaidi. Tai onnanno dol rok bo chwng sakha, kunu byakti, kunu protisthan jodi BJP no mechana nangkha khe welcome. Ar obo bo thik, tabuk BJP Tipra Motha, bishes khe duita mane rajniti dol, ta kwlaini vote o duita no khub boro wngkha. Tipra Motha jodi ADC o jitiya hwnkhe borok kintu ostitto biponno wngnai, kwmai thangnani banta wngnai. Tongbo BJP ni tamo hwnai, kotoi bihik kwrwi da, kotoi bihik hai khe ma tongnai. Ar BJP bo harikha hwnkhe, taile pore Tipra Motha rajyo shokti kom phano, bobo nukhungni malik phano, bobo Tipra Mothani nukhung chamiri hai khe ma tongnai. Nokhla phan tongkhe ma phannai. Hwnkhe duita shokti khubui, mane, ekebare borok o sutar upor diye cholse ma hai, borok khatang twi malai tongo. Jekono somoi potop saklai mannai. Kaje ei jaga bachaui bikolpo CPM Bamfront chwng je lama phunukmani, o lama wngkha sothik. Kaje o jaga bachaui chwng naio all over country o chini rajyoni khetre bo BJP no wngkha bini enemy, BJP ni jekono mullo mechana nangnai. O mechanani bagwi jodi chini tabuk jodi kebo phaikha hwnkhe chini prarthi jodi wngkuna nangkhai, eto kono osubida kwrwi. Kajei main kok wngkha BJP no jekono mullo mechanani abo se kok. Khoroksa comment khaikha sir, right kok no sakha da kotor BJP hothao ADC bachao, oboni tamo meaning tong? Na, na. ADC bachao mane to BJP hotao to obo desh bachao. Ei je Hindi, Hindu, Hindustan. ADC elaka o tabuk Tiprasa ni bisingo prochur Khristan tongo. Thuruk bo tongo. Buddhist tongo. Tabuk BJP je khorang tisai tongo. Tiprasa Khristan wngkha hwnkhe bo ST certificate batil ma khainai. Tiprasa hisabe se bono accept khai manglak. Hwnkhe Tiprasa, Tiprasa Khristan Hindu tei oro pore wngla khe ADC. Ar ADC o nwng tabuk ADC thangwi nwng samung tangnai sai tongo. Nwng tamo samung tangnai? ADC to college khuluknani power kwrwi. Hospital khuluknani power kwrwi. Nini power, nwng mungsa samung khaiya. Nwngni ADC thangmani mane, ADC thangmani mane tamo? Sudu political tamo nai, ekdige durniti khainani bagwi, ar Nwng khomota jahai khaina bai khomota seknaini bagwi, jono kolyan naiya, borokni mongolni bagwi ya. Hwnkhe BJP no to, are, nwng jodi unnoti khaina hwnkhe nini rajyo sorkar onek khomota tongo. Tam khaikhe ba nwng? Aboni bagwino BJP no atkongnani nangnai. Okay, haikhe takhukrok, TMB News and Entertainment Channel ni tamni live streaming norok tabukbo 193 jona tong tongkho audience, belai kheno hambai norok logi ri tongmani bagwi. Haikhe upcoming TTADC election 2026 ni je election, obo bwswk jora twi important wngwi man, yang borom gwnang sir, ex CEM Radhacharan Debbarma saka, tumung Tipra Motha o tabukni election no kechen wngkha hwnkhe borokni pala bo painai, BJP ni pala bo painai, ahai kheno borokni uansukmung. Khe tamungwi TTADC ni haphango CPIM phainani dorkar, obono teibo bekha khaikha. O je explanation no, analysis no norok bahai wngjakha, norok comment khaimani bisingtwi khai norok janokdi. Haikhe bobo kahai topics rokno, bobo kahai swngmung rokno norok swngnani muchung after live streaming obo automatic upload wngwi thangnai, aphuru bo norok nai mannai. Obo haikhe no soyawi nai tongni TMB News and Entertainment Channel, Tripura hasteni political news tai cultural news, oborokno nainani bagwi. Haikhe tabukni o jorani live streaming chwng o jagano ma kholop lai sinai, belai kheno jora khosorwi phaikha, nai tongmani bagwi joto audience rokno belai kheno hambai, obo hai kheno soyawi nai tongdi. Haikhe next chini live streaming talk show wngnai, je tabuk Meghalaya je kaisa conflict cholai tonglaimani, a jagani o Adibasi rokni vote o contest khailaimano twi. Hwnkhe sir no belai kheno hambai chwngno joramani bagwi. Hwnkhe paithago nini asonni, nini constituency ni borok rokno nini paithak tabukni o jorani bagwi kwcharmung tamo tongnai? Na, abo to jokhon rajniti nokhoka 95 sal thekeno o Jirania kendro tongo. Bipode apode sob somoino rajyoni bagwi kaj khaikha, samung khaikha. So khe tabuk khainai. Ar ang sanai bishes khaiwi siklarok, tangwi chanairok, sadharon borok, kubuino jodi elakano teibo kaham khai sajoknani hwnkha khe borokni orthonitik tamnai no jodi chwng kwrak khainani hwnkha khe, taile puro CPM Bamfront ni prarthi ang nijebo taklai contest khaikha Radhacharan Debbarma, bono vote rwthung. Ar thangnai bo 5 bosor chief executive member hisabe je samung tangkha, ekbare dadak sidak naidano suchuk wngkha, kaje sujok mankha hwnkhe ADC ni tamnai okra hisabe no ang kha khaio, o jaga party ano nirbachito khainai ebong samung taibo bahai khe smoothly khaiman, obo nichoi 100 toknai. Aboni bagwi teisa sujok rwnani bagwi ani koimung tongnai. Belai kheno hambai sir. Ar tei kisa ang sanai lukurokno. Thik ase, kono kono jaga kiri koro ba sahos khaiwi nokhana naiya. Ang sanai norok ano vote rwnani hwnkha hwnkhe norok ano sudu ani number o call khai sadi, SMS khaidi, WhatsApp khai mano, abo 100% gopon tongnai. Ar aboni logi thik ase, khaiya phano norok vote ni pore phano vote rwkha hinwi sanani suk tongkhe sadi, abo ang gosiwi nanai. Ebong tabuk jehetu media ni jug, media ni bisingtwibo borokni gopon tonnai, nwng vote rwnani bagwi chaitok thung. Obono tongnai kok.